Ndabahaye ikaze mwese kuri Tuyagire Vanessa, nizere yuko muguwe neza mwese aho muherereye. Hanyuma nashaka reka ndababaza ibibazo. Ushaka muganga umusanga ni hehe? Uvuze ngo ndiko ndondera muganga ujahe? Uriko urarondera umwarimu umuronderera he? Uriko uvuga ngo nshaka umucamanza umujiji umuronderera he? Uvuze ngo nshaka umupolisi umuronderera he? Abo bantu bose turaza aho tubaronderera. Turondera umuganga tuja kwa muganga ku bitaro tukamusangaho canke ku mavuriro, mu ncamake ni ku mavuriro. Turondera umwigisha tuja ku mashure. Turondera umucamanza tuja mu ngoro y'ubucamanza. Turondera umupolisi tukaja ku biro vy'abapolisi. Ariko turiko turarondera abanyapolitike muri kino gihe twobasangahe? Na cane cane abanyapolitike bakwiye kuba aribo bari imbere. Uno musi abanyapolitike rero benshi ntibagira adresse mvuga si inzu babamwo, ntibazonyumve nabi ngo navuze ko batagira aho baba. Oya, barafise amazu kandi benshi bafise amazu meza cane. Ndiko ndavuga adresse yaho bakorera. Hari abanyapolitike uza wumva mu mpera y'umwaka ngo turamuhaye ijambo ngo ashikirije ngo ijambo ryo gusozera umwaka, utigeze umwumva mu mezi 12. Uwo rero munyapolitike ni umunyapolitike atandukanye n'uwo munyapolitike mubona ngaha Victoire Ingabire. Victoire Ingabire nawe afise ibiro akorerako. Victoire Ingabire ubwira umwete, kugumya umutima, kwikorera amagorwa, kwihangana, ubushishozi, ivyo byose ni biro vyiwe. Ni biro vyiwe. Narababwiye nti nta rugamba na rumwe wotsinda muri ino si utabanje gutsinda ubwoba. Kubera ko ubwoba niwo mwasi wa mbere. Burya ntibazoguhende ngo urafise abansi. Niwagira abansi ukumva nta bwoba bwinshi ubafitiye, uzomenye ko uzobatsinda uko bazoba bangana kose. Ariko naho uzogira umwansi umwe mbaga nto nka Kagame, ariko ufise ubwoba azogutsinda 100%, kuko umwansi wa mbere ni ubwoba. Rero uyu muvyeyi, uyu mutegarugori, hariho n'amajambo tutoronka tuvuga kuri uyu muvyeyi. Yesu yaravuze ngo abashaka bose, ngo abashaka ubwami bw'Imana bazoheba ivyabo bankurikire. N'abanyepolitike bangahe tuzi vyananiye guheba ivyabo ngo bakurikire umusaraba wo kurondera amahoro? Ni benshi, ni benshi. Nibo babo navuze batagira adresse. Uyu muvyeyi yahevye urugo rwiwe, abana biwe. Murazi neza yuko ata kintu na kimwe muri ino si mu bantu b'abavyeyi benshi woza uvuga ngo twokabisha abana bacu. Abana bacu bama bari imbere. Ariko yaravuze ati nubwo abana banje bonezerwa bakarya neza, abana 99 y'abana b'Abanyarwanda bari mu magorwa, noba ndiko ndakorera iki? Gukiza abana 3 4 miliyoni 3 4 z'abana zirapfa, noba ndi umuvyeyi nyabaki? Asiga urugo rwiwe, asiga akazi kiwe keza, asiga icubahiro ciwe, guko kuja gushinyagurirwa na ziriya mbura bwoko z'Abanyarwanda, kuko bari Abanyarwanda bo muri FPR bariya birirwa barashinyaguriza abandi. Bariya nta bwoko bafise. Ntibashaka kuguhenda ngo n'abatutsi kandi wewe nawe uri umututsi birirwa baragushinyanyurira. Ntibashaka kuguhenda ngo n'abahutu nawe uri umuhutu birirwa bagushinya. Bariya ni imbura bwoko. Guheba icubahiro cawe ukaja mu maso ya ziriya mbura bwoko, nukuvuga yuko ku vy'ukuri nuko ico uba uriko urakora uba ukizi kandi uba ugifitiye, nkuko yitwa Ingabire, ugifitiye ingabire yacu. Rero murabona Cogamo yabereye mu biro kwa Ingabire. Ntibabahende ngo Cogamo ngo yabaye ngo hariya ngo mu Rugwiro. No, Cogamo yabereye mu biro kwa Ingabire Victoire. Cogamo ije kuraba Victoire. Cogamo ije gutora amakuru yose y'ukuri ziriya mbura bwoko zibaza ko zanyegeje iyagaragaze.
ubu rero ndazi neza yuko bazovaho abo bacogamo nimba ni cogwamwo canke cogamwo, kuko nabo hariho ivyinshi ndabagiriza nubwo rimwe na rimwe bigira beranda, ariko babonye yuko uwo bashigikira, abo bashigikira bivanye na information ndazi neza ubu bamaze kubona mu Rwanda, bamaze kubona yuko abo bashigikiye imburabwoko. Kandi nemeza neza yuko Victoire ni umudame mwiza atagira amacakubiri muri we, sindatahura n'igituma ziriya mburabwoko zimwanka, kuko abasumbya umutima, abasumbya ubwenge, abasumbya kwihangana, abasumbya akaranga, abasumbya byose, abasumbya byose. Niyo bakamuha chance yo kubandanya akora politike neza, hari ibintu ndazi neza yuko abamaze kuzana 20% y'iterambere yiyongera ku kuryo bibaza ko bafise, kuko ku by'ukuri murabona yuko ari umuvyeyi azira amacakubiri, umuvyeyi yihanganira n'abansi biwe. Nukuri Imana imuhezagire cyane, kuko igikorwa yakoze kuva mu ntango kugeza n'ino saha ni igikorwa gikorwa n'ababandi bakora akazi bazi kukuri. Ni ukuvuga Victoire Ingabire ni umunyepolitike w'ukuri abikwiriye kandi atawona bimuharirizamo. Umwanya uwo ari wo wose aba ariko arakora, niyo ari mwitotezwa aba ariko arakora, umwanya yarose agahengwa atari mwitotezwa aba ari muri communauté abafasha. Abo nibo banyapolitike b'ukuri dukeneye. Nta nkeka jewe kubw'iwanje, reka ngire prediction, Victoire Ingabire abaye perezida w'u Rwanda ntivyo batangaza abaye nka Magufuli, ntivyo batangaza abaye nka Magufuli, kuko Victoire Ingabire nubwo bamwagiriza bamubeshera ngo ibintu vy'amoko, ariko bijya n'ibintu ziriya mburabwoko iyo zabuze ico zitwaza umuntu wese zimutuka ivy'amoko. Ariko Victoire Ingabire murabona yuko si umuntu ahengama ngo ashire ngo ubwoko kanaka imbere ngo ubundi hasi. Victoire Ingabire aharanira amahoro rusangi y'Abanyarwanda, agaharanira amahoro rusangi y'akarere. Ibibazo bibangamiye abantu, iyo ariko aravuga abantu ziriya mburabwoko ziriko ziranyanyasa zitoteza, avugira bose abahutu n'abatutsi, ntiyumva yuko hariho abo aca ku ruhande. Ni ikimenyetso c'umunyepolitike mwiza, ni ikimenyetso c'umuntu ashobora kuyobora abandi akazana impinduka mu gihugu. Hanyuma mu banyepolitike b'Abanyarwanda hariho uwundi munyarwanda, hariho n'abandi bari mu Rwanda nk'uriya urya mushinga ntahe nawe Ntaganda bakoranye ikiganiro, nawe ari mu banyapolitike nanje mbona yuko ku vy'ukuri umutima wabo wabahamagariye gukora politike. Hariho gift bavukanye, hapana vya bindi ngo ndabikore kugira ndo nk'amahera, oya. Uravye itotezo nabo bamaze gucamwo n'uburyo bataruha kuvugira Abanyarwanda, n'uriya Ntaganda aragaragara ko ari umunyapolitike w'ukuri. Uwundi munyapolitike w'ukuri uriya mushinga ntahe afise ukuri ganza mu Rwanda, afise ukuri ganza cano, nawe ndamubona yuko ari mu banyapolitike b'ukuri b'ubwenge, kandi abo bose niko navuga n'abantu bicisha bugufi batishima kandi bafise ubwiza busumba n'ubwiza bwa ziriya mburabwoko, mugabo bakaba baremeye kugira adresse, akavuga ati ndi umunyapolitike ndabihamigwa nzobihogwa, ariko ntegeza kugira adresse abantu bose bamenye uwo ndiwe naho nkorera. Hariho rero aha muri diaspora naho umuntu yahagurutse we azwi na cyane ni Patiri Nahimana, yavuze ati jewe mbere sindi umunyapolitike nasanzwe, jewe ubu shizeho na guverinoma ikorera mu buhungiro. Kiya kintu caranyogotoroye ziriya mburabwoko, bo bari bazi yuko ari bo bonyene bo kuvuga ngo guverinoma, mugabo babakwita umugera ati niyo mu buhungiro tuyishizeho. Nawe ni umunyepolitike atinyegeza, afise adresse. Uno musi baba mu Barundi umuntu wese afise intere mu vya politike, baba ba activiste, naje Patiri ndamufise inamba kuko ntazinyegeza zishira ku karubanda ati namba zanje ngizi ni mumpamagare. Nukuvuga yuko umuhamagara afise ntabwo bafise nka babandi na telefone badashobora kubivugira ku minota 2 ngo bohava bicwa. Hariho abanyapolitike bameze nk'utubeba mu buyabo uzabumva ngo ntashobora kuja
ngo kuri interinete ngo amareho iminota 5 ngo wobona ahari ngo ntashobora kuvugira ngo ntashobora kuvugira kuri telefone ngo iminota 2 ngo simukadi nazo ngo ategeza kuguma zihindura burindwi. My dear, nukuvuga wewe iyo ngabire sigwawe ukabura umunyapolitike ameze uko ihagararira iyo ngabire sigwawe namba. Niyo umuntu ameze uko ashoboye kwegeranya abanyagihugu akabahenda cyangwa akabaha igiturire ati ni mu ntore hanyuma bakamutora, si wa wundi azoserukira abanyagihugu uko bikwiye, azokwiyamira yinyegeje muri presidence mumubona rimwe ababwira ati mu mwaka mushasha muhire kuri mwese abanyagihugu nyoboye, aca asubira muri presidence yinyegeza. Hagera Noel ati Noel nziza, hagera wa musi mukuru w'abisilamu ati Ramazani nziza, vyonyene ntihagire ikindi, guko aha hantu umuntu wese ahaje ari umuntu avuga ati ku vy'ukuri nje guharanira impinduka, ntushobora kwinyegeza kuko iyo winyegeje uba utumye abandi na bamwe bari bafise ubwoba buca bwiyongera, baravuga bati nimba nakayo kwinyegeza kandi ari nawe yarakwiye kuba umutwe natwe naho bagaca rero binyegeza. Rero ntushobora kuvuga ngo uri umunyepolitike uharanira kuzoyobora igihugu kanaka kandi ukaba uri umunyapolitike w'amahoro, guko mutahure hariho politike nyinshi dukwiye kuza turanazivugako. Politike z'ubwoko, hariho politike nsahuzi, iyi politiki ariyo yiyi mubona abakoroni bakina bagashiraho umuntu wabo azobibira ivyo bashaka, iyo ni politike nsahuzi. Hakaba na politike tsimbatara. Politike tsimbatara ni iriya politike ya Magufuli, ziriya politike za Barumumba, ziriya ni politike tsimbatara. Gutsimbatara nukukomera ukaguma kabisa, ukaba wuzuye umunezero kandi atabwoba bukuri, muri yo politike tsimbatara. Rero iyo politike nsahuzi abantu nk'abo bagenda binyegeza ukabona biguga kuri abanyagihugu, icitwazo gusa ngo bobica nikimenye. None ari muri presidence ho barya bamucungereye bo ntibomwicase kivyo atavyumvira. Nikimenyetso cyuko abantu nk'abo bazoba bari muri politike nsahuzi, kuko i politike tsimbatara uteze kujimbira abanyagihugu ukabatsimbataza, ukabaha icizere, ukabaremamwe icizere. Mburya Yesu iyo akaduga mu ijuru atadusigiye abigishwa, atadusigiye intumwa, agaca yigira kuvyo yari yigishije gusa, agaca yigira kinyegeza. Uno musi nta muntu numwe abavuga ngo turemera Yesu, twomwemera gute kandi atasize abadutsimbataza ngo dutsimbatare ukwemera kwacu gukomere. Rero ntushobora kuba ugenda winyegeza bonyica telefone uhinduranya simukadi 15 ngo nukwikingira. Izo ni politike nsahuzi. Kuko ico yaba uri politike tsimbatara womenya ati nubwo vyoshika bakanshikira bakanyica, Imana izohagarika uwundi nkuko yampagaritse aza kugwanirira ubu burenganzira bwa muntu turiko turagwanirira ya mahoro aramba twifuza, uwundi azoboneka. Muga kumva ngo uzoseruka gusa hageze kutwara ngo uba president ni ibintu bimara amazi cyane, ni politike nsahuzi. Mwese mugira ibihe vyiza aho muherereye, mugubwe neza kandi mukore subscribe na share.